Pek, ngelut, Pek, ngelut, Pek, ngelut. Ya, mana nak ngelut, banyak nang jatuh di lo. Bagi dikit, Pek. Yo. Madun, dak usah deket nian, nak. Geli napas kau di kuping aku. Oh, maaf, Pek. Bang, Bang, masuk gonggong balik tu, Bang. Iya, iya, iya. Itu nah ado musuh. Mano, Don? Itu nah lolo, mato empat be, dak jingokan. Iya, ini. Nah, hati-hati nah itu nah, bukit itu nah. Ado musuh nah. Awas kenok kau. Nah, mati galo kamu ngentak tembakan Sekar Megalodon. Itu bal boya nah. Itu main nak diajar gitu. Nah, api kau? HP ku mano kau ni? Kau nak main pakai HP dewek lah. HP aku, ku gadike di Ganten ni, Bal. Pantesan ni kita main nak digadike ruponyo HP-nyo. Kau ndak boleh cak itu. Gilo, belis anak ibadah di main PB. Keno terus palak pakai sniper. Dewo ini, Pek. Pek, jingok, Pek. Madun ngelamun be oleh atek HP. Ya udah, gak rekam, Pak. Iya. Ush, kayak dia denger. Mantap, Pek. Oke, video. Apa, Don? Nak ingat video lucu dak? Mano? Nah. Duduk dewekan teman ngutik HP. Oh, kesian dia, aduh. Untunglah aku sabar.